I am not playing cards. Or, I don't play cards. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. I don't have dogs, but I have 8 cats. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. What are you smoking? Or, what do you smoke? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. I was in shock. O'n i mewn sioc. O'n i mewn sioc.
O'n i mewn sioc. I ate an egg this morning. Nes i fita wy bore yma. Nes i fita wy bore yma. Nes i fita wy bore yma. There is a snake in the box. Ma' 'na neidr yn y bocs. Ma' 'na neidr yn y bocs. Ma' 'na neidr yn y bocs. What is causing the noise? Be' sy'n achosi'r sŵn? Be' sy'n achosi'r sŵn? Be' sy'n achosi'r sŵn? Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. It was him. Foedd o. Foedd o. Foedd o. Foedd o. What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Speak Welsh with your children. Siaradwch Gymraeg efo'ch plant. Siaradwch Gymraeg efo'ch plant. Siaradwch Gymraeg efo'ch plant. Don't sleep in my bed. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. What is Brittany and where is Brittany? Be di Llydaw a lle mae Llydaw? Be di Llydaw a lle mae Llydaw? Be di Llydaw a lle mae Llydaw? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast?
Are they lions? No, they are dogs. Clywod ydyn nhw? Naci, cwn dyn nhw. Clywod ydyn nhw? Naci, cwn dyn nhw. Clywod ydyn nhw? Naci, cwn dyn nhw. I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. She has a big dog. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? I will have finished. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. I've hurt my leg. Dwi 'di brifo nghoes. Dwi 'di brifo nghoes. Dwi 'di brifo nghoes. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin I gyd. Dwi wedi yfed y gwin I gyd. Dwi wedi yfed y gwin I gyd. I drank whiskey. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn.